Saluton al ĉio, jen ni vodia via dio, kaj hodiaŭ estas la oficiala kunventago de Amikumu. Ni ne nur povas festi la tutan tempon, ni fakte devas iomete labori, do ni simple preparas la tablon. Nun aliaj estas en la duŝejo kaj Zako estas ĉi tie duon dormanta. Do ni ĵus finis la unuan parton de nia oficiala kunveno ĉi tie, kaj nun ni intencas eliri kaj manĝi, kaj laŭ Ĉak estas loko kiu Platz Zamenhofa. Do estas loko kiu estas tre proksime kaj nomiĝas Placo Zamenhof aŭ Zamenhof. Do ni intencas iri tien, espereble estas manĝo tie aŭ mi manĝos la placon mem. Por tiuj kiuj ne scias, en Pollando kolao estas alkoholaĵo. Do ni ĵus alvenis al la Zamenhof Placo. Ni estas ĉi tie, vi povas vidi ĝin ĉirkaŭ mi. Mi devas montri la montrilon, ĝi estas ie tie, do ni iras tien nun. Kaj ankaŭ tie, do mi montru ĉi tion, ĉar ĝi estas multe pli belaspekta. Do ni nun estas en pola restoracio kaj ni intencas manĝi veran polan manĝaĵon, sed mi ne scias kiel bongusta ĝi estas. Kaj ni devas montri ĉi tiun tre gravan trinkaĵon. Ĉu vi estas pretaj? Ĉar ĝi estas mirinda. Vidu ĉi tion. Mia sistemadministranto Jesse kolektas Commodore 64 kaj nun li havas version el Eŭropo. Kiel vi sentas, Jesse? Diru kelkajn vortojn. Mi sentas tre bone. Tre bone. Kaj kion vi faros per ĝi? Ĉu vi ludos ĝin? Ĉu vi beligos ĝin? Pendigos ĝin de la muro? Mi ne scias. Mi volas ludi ĝin, sed fakte mi ne havas ludojn. Comportis ien. Oh, kai rigardu ĉi tion. Tui ĉi tie, lia ĉemizo. Commodore 64. Commodore 64. Kai kion diris la homo kiu vendis ĝin? They joyous vendi ĝin. Ĉu li simple havis ĝin en la garaĝo dum jaroj? Mi tute ne parolis angle, do li devis per mia ege baza pola pro komuniki. Kaj poste li diris multajn numerojn pri diversaj sistemoj, kiel Amiga 1200. Oh, ve. Amiga, Amiga, ja. Mi komprenas. Bonege. Li devis preni taksion tie, ĉar estas iom for de tramoj kaj busoj. Ja. Kaj tre ege baldaŭ ni iros al la Jesejo, ĉar fakte ni havos prelegon kie ni prezentos la teamon de Amikumu kaj niajn planojn per la estonteco. Kaj mi filmos tion. Mi ne scias, ĉu mi metos en ĉi tiun filmeton aŭ en apartan filmon. Mi vidos poste. Do vidu ĉi tion. Estas tiom multe da jaroj ekde laste mi vidis Commodore 64. Mi kredas, ke mi estis infano. Ĝi ne havas magnetan bendon ene de ĝi? Kio okazas? Mi ne havas io ajn kun mi. Kaj vidu ĉi tion. Ĝi estas tiom bela, sed malnova, sed ankoraŭ bela. Commodore 64. Eĉ havas la originalan libron. Mi timas tuŝi ĝin. Ĉu vi povas malfermi por mi? Certe. Ĝi estas preskaŭ mi vidas la nuan libron de Esperanto. Ke mi eĉ laboris en komputilura muzeo. Eble tie estas la kvitanco? La originala? Ĉu? Ne, ne tio ne eblas. Ni devas ludi ĉi tiun ludojn. Jes. Kio estas ĉi tio? Ĝi estas 64 R extra graphic volume 1. Mi eĉ ne komprenas, ĉar ĝi estas parte angle, parte germane. Saluton, aĉuloj! Saluton! Estas ege varme ĉi tie en Pollando. Vi ne povas imagi. Eĉ per mia ĉemizo ekstere. Neĝis kaj poste, tuj poste, Do ni nun iras al Jesejo, ĉar ni prelegos pri Amikumu. Fakte ĝi ne estos prelego. Dum kelkaj minutoj mi parolos kaj poste estos podio diskuto, do homoj simple demandos la teamon pri aferoj. Mi kredas, ke la plejparto de la homoj interesiĝas pri sistemadministrado kaj verŝajne petos al Jesse multe pri tio. Mi diras tion, ĉar mi scias, ke li ne volas respondi al demandoj. Do se vi havas demandojn, kompreneble skribu en la komentejo por li. Do jen nia programero. Kaj nun estas la posta mateno kaj la fino de ĉi tiu filmeto. Do mi devas diri
Mi esperas ke vi ŝatis ĝin, do ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj nun mi devas hasti al mia sekva kunveno.